Еиуеиԥшым ҳаԥсуа классикцәа рҩымҭақәа, ҿыц ашәҟәыҩҩра иалаго, аԥсышәала, урысшәала ҳаԥсуа сахьаркыратә литература зырбеиоу арҿиамҭақәа рҭыжьра уҳәа ирацәоуп аҳәынҭқарратә шәҟәҭыжьырҭа инанагӡо аусқәа. Иаҳхысыз ашықәсазы иалыршан жанрла еиуеиԥшым 25 шәҟәы рҭыжьра. Аибашьра ашьҭахьтәи ашықәсқәа раахыс аҳәынҭқарра ҳҿаԥхьа иқәнаргылаз адҵа зегьы анагӡара ҳалшеит, иҳәоит аҳәынҭқарратә шәҟәҭыжьырҭа аиҳабы Даур Наҷҟьебиа. Иара иазгәеиҭеит аҳәынҭқарра аганахьала еснагь ахаҵгылара шрымаз. Ҳаамҭазы ашәҟәҭыжьра даара ахарџь зцу усуп, ахаҵгылара ҟамлар, алҵшәақәагь ҟалом, иҳәоит Даур Наҷҟьебиа. Ҵыԥх иалагӡаны иҭҳажьит 25 шәҟәы. Еиуеиԥшым, раԥхьа иргыланы аԥсуа сахьаркыратә литература, нас иҟоуп аиҭагақәа, урысшәала маҷымкәан, нас иҟоуп еиуеиԥшым алитературагьы. Исҳәар сҭахуп, аибашьра еилгеижьҭеи раԥхьаӡа акәны аҳәынҭқарра иҟынтәи иҳамаз адҵа, есышықәса аҳәынҭқарра адҵа ҳаиҭоит, ҳанаҭоит, абасҟак кьыԥхь бӷьыц ҭыжьтәуп ҳәа. Избанзар, ашәҟәҭыжьра Аԥсны аҳәынҭқарра адгылеит. Уи даара ишьахәу усуп, избанзар, ҽакала иҟалазҭгьы, ҳашәҟәҭыжьра даара ихьысҳахон, иҟалап, зынӡаск иҳалымшаргьы. Уи даара ҳгәы шьҭнахуеит. Ҳаргьы ҳазыҟаҵан, ҳәарада, ашәҟәҭыжьырҭа ашәҟәқәа, ҳаплан иалаз ашәҟәқәа аус рыдааулеит ишахәҭоу еиԥш. Зегь рыла иҳармазеит, аха ани аҟәрышь аныҟамлала ашәҟәҭыжьра ҟалаӡом, ҳәарада. Аԥсны Ахада, аԥыза-министр, афинансқәа рминистр даара адгылара бзиа ҳарҭоит еснагь, аҵакы еилкааны, ҳкультура азыҳәан, ҳдоуҳа азыҳәан, аԥсуа литература ҭыԥс иааннакыло еилкааны. Иахьа арҿиара знапы алаку ауаҩы иаԥиҵаз шкьыԥхьхо анидыруа, агәацԥыҳәара иоуеит аусуразы, иҳәоит ашәҟәҭыжьырҭа аиҳабы. Ашәҟәыҩҩцәа реидгылареи ассоциациеи дара рыҩнуҵҟа иҭыжьтәу, хымԥада иҭыжьтәу ҳәа дара еилыхны иҳарҭоит. Уахь, уа иаҵанакуа раԥхьаӡа хаз шәҟәны иҭыҵуа аҩымҭақәа роуп. Раԥхьаӡа хаз шәҟәны иҭыҵуа. Урҭ аҩымҭақәа ажурналқәа ирнылахьазар ауеит, агазеҭқәа, аха хаз шәҟәны адунеи рымбаӡац. Убырҭ аҩымҭақәа ашәҟәыҩҩцәа реидгылеи ассоциациеи дара рҿы рыҩнуҵҟа ишьақәыргыланы ҳара иҳарҭоит. Аԥхьаҩцәа ззыԥшу акы, ҩба, краамҭа иҭымҵыц аҩымҭақәа, насгьы ҳара ҳаклассикцәа, иреиӷьу ҳашәҟәыҩҩцәа рҩымҭақәа, аԥхьаҩцәа зышьҭоу ирҭаху. Убырҭқәа зегьы ҳасаб рзуны аплан шьақәҳаргылап, нас аплан ашьақәырӷәӷәаразы иҳашьҭуеит аиҳабыра рахь. Уи ашьҭахьоуп, аплан анышьақәдырӷәӷәалак ашьҭахьоуп ҳара аплан иану аҩымҭақәа рус рыдулара ҳаналаго. Даур Наҷҟьебиа иазгәеиҭеит, ҵыԥх иҭрыжьыз ашәҟәқәа реиҳарак Урыстәыла ишкьыԥхьыз. Жәаҳәарада, ҳара ҳтипографиагьы ибзианы аус ауеит, аха иҟан уадаҩрақәак, иҳәеит Наҷҟьебиа. Проблемақәак рыман аратәи ҳтипографиаҿы. Убри аҟынтә маҷӡакоуп иҭҳажьыз ара, дара рпроблемақәа ахьрымаз аҵыхәала, аха сынтәа агәыӷра сымоуп, ҳус ицура иацаҳҵап ҳәа, избанзар, ҳара аратәи атипографиагьы раҳҭоит аҭыжьразы, насгьы Урыстәылагьы ҳашьҭуеит. Аратәи атипографиа аҵыхәтәантәи аамҭазы русушьа еиӷьыртәит акырӡа. Убри аҟынтә еиҳараӡак зцәа ҵаӷоу ашәҟәқәа, шамахамзар, ароуп иахьыҭҳажьуа, урҭ даара ибзианы иҟарҵоит, са сазҵаауазар. Иахьазы Аԥсны имаҷуп ашәҟәы ҭирҭақәа, иҟоуп раионқәак зынӡаск иахьыҟамгьы, уи азҵаарагьы иазхәыцтәуп, иҳәеит Даур Наҷҟьебиа. Адәқьанқәа маҷуп, аиаша ҳҳәар ами, Аҟәа ԥыҭк ыҟоуп, аха Очамчыра иҟаӡам, Тҟәарчал иҟаӡам, Гал иҟаӡам, ҷыдала ашәҟәҭыжьра, ашәҟәы ҭира иазку адәқьанқәа иахьа иԥусыԥхьаӡа ақалақьқәа рҿы иҟаӡам, Гагра иҟаӡам, Афон иҟаӡам. Гәдоуҭа иҟоуп. Убри аҩыза алагала ҟаҳҵахьеит, дара еиуеиԥшым атоварқәа ахьырҭиуа, кәакьҭак азырыԥшаара ашәҟәы ҭира азыҳәан. Уигьы ицәгьаӡам ус рзеиҿкаара, избанзар, убри, уи рыӡбароуп аҭыԥантәи аиҳабыра, администрациақәа. Убыс ҟарҵар, ну, уажә иаҳҳәап, иуадаҩызар ҟалап хазы адәқьан аартра, Аҟәа мацара ала иашаӡам уи. Дара ақалақьуаагьы рхаҿра, ркультуратә аигаӡара ахьынӡаҟоу аанарԥшуеит. Ҳаԥсуа классикцәа рҩымҭақәа, ҳахәыҷтәы литература, ажурналқәа уҳәа иааҭыҵуа асахьаркыратә ҩымҭақәа зегьы аҳҭнықалақь ашәҟәы ҭирҭаҿы иуԥылоит. Акызаҵәык илахьеиқәҵагоуп, ашәҟәы знапаҿы икны, уи знырны иаԥхьо рхыԥхьаӡара ахьырацәам, аха аҭагылазаашьа аԥхьаҟа аҽаԥсахып ҳәа агәыӷра ыҟоуп. Фатима Гергиаԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра.